daw mi ket arabi bannog puya kalaban mi di umanay sang kabasit ta talent apang silpo iti anges mi nudan duma ket naragsak ta aduda ti agrokba numakange kamti palakpak di mi mas baalang ti agragsak biag ti musikero saan nga asi-asi naragsak analiday di kay nga tamamati biag ti musikero saan basta-basta no awan ti pabuya but met ti bulsa kuna en mi analiday ta adada agimbita karida dida matungpal uray no thank you ay awan pay biag ti musikero saan nga asi-asi naragsak analiday di kay nga tamamati biag ti musikero saan nga basta-basta no awan ti pabuya but met ti bulsa no awan ti pabuya but met ti bulsa